dans son infaillible sillage. Il n'est que de rester dans son sillage, barre ferme, sur la route que tu tiens et que tu as tenue. Quel jour exquis encore. Si j'étais le vent, je ne soufflerais plus sur un monde aussi misérable et mauvais. Je me glisserais quelque part dans une cave et je resterais là, caché. Et pourtant, c'est quelque chose de noble et d'héroïque que le vent, qui l'a jamais conquis. Dans chaque bataille, c'est lui qui toujours donne le dernier coup et le plus amer. Courez dessus, lance baissée, vous ne faites que passer au travers. À quoi un lâche qui frappe dur sur les hommes nus, mais qui n'admet pas lui-même de recevoir même un unique coup. Akab est lui-même plus courageux, plus noble que ça. Si seulement le vent avait un corps. Allons-y donc! Oh là-haut! Que voyez-vous maintenant? Rien, monsieur. Rien! Et midi qui approche! Le doublon n'a pas d'amateur! Vois le soleil! Oui, ce doit être ça. Je lui ai passé devant. Comment? J'ai de l'avance? Mais oui, c'est lui qui me donne la chasse à présent. À moi! Et non plus moi qui le chasse, lui! Mauvais, ça. J'aurais dû le savoir aussi. Idiot! Les lignes, les harpons qu'il remorque. Mais oui, je l'ai déplacé la nuit dernière. Ah, ravirez! Tout le monde a brassé là-haut! Arrivez tous! Taf les vigies à leur poste! Tout le monde sous le pont! Ah, ravirez! Tenez-vous prêts à m'enlever. Parez, monsieur. Nous n'allons pas tarder à le rencontrer! C'est face à face que je te rencontre, Moby Dick, cette troisième fois. Voilà, sur le pont, brassé en pointe plus encore. Serré à pincer le vent. Ah, le voilà! Le voilà! Il approche vite, il faut que je descende. Et que je donne encore une fois un coup d'œil à la ronde, sur l'océan, d'ici, en haut. C'est le bon moment pour cela. Spectacle ancien, si ancien. Et cependant, si jeune, en quelque manière, et qui n'a pas changé d'un trait depuis qu'enfant, sur les dunes de Nantucket, je l'ai vu, pour la première fois. Le même, oui, le même. Et le même pour Noé que pour moi. Voilà, une douce averse, sous le vent, sous le vent. C'est la route que suit le cachalot blanc. Oui, c'est donc au vent qu'il me faut regarder. Là est le meilleur secteur, quoique le plus amer. Et qu'est-ce qu'il me disait donc? Qu'il devait toujours partir et être devant moi, mon pilote. Et que pourtant, il me faudrait le revoir. Mais où est-ce que j'aurais des yeux dans le fond des assises de l'océan? Toute la nuit, j'ai fait voile en m'éloignant de lui, quel que soit l'endroit où il est sombré. Ah oui, bien sûr, comme tant d'autres, tu as dit la désolante vérité en ce qui te touchait toi-même, par-ci. Mais pour Akab, voilà, tu as tiré trop court. Adieu, vieux mât. Garde bien l'œil sur le cachalot pendant le temps de mon absence. Nous reparlerons demain. Non, ce soir, quand le cachalot blanc sera là, gisant, tenu par la tête et la queue. Starbuck! Monsieur? C'est la troisième fois que le vaisseau de mon âme part pour cette croisière, Starbuck. Oui, capitaine. Tu l'auras voulu. Certains vaisseaux quittent le port, Starbuck, et par la suite sont perdus, à jamais. Vrai, monsieur, tristement vrai. Certains hommes meurent avec le jusant, d'autres en marée basse,
d'autres au plein du flot. Et je me sens à présent comme une haute lame tout en crête qui va verser. Starbuck, je suis vieux. Serrons-nous la main, fils. Capitaine, vous. Mon capitaine. Noble cœur. N'y allez pas. Affalez! N'y va pas. Parez à pousser, vous autres! Frappez! Frappez vos clous! Enfoncez-le! Aux vagues! Enfoncez-les à fond jusqu'à la tête! C'est quand même une chose sans couvercle que vous clouez! Et nul cercueil pour moi! Point de corbillard! Le chanvre seul peut me tuer! Allez-y! Mystifié. Oui, par-ci. Je te revois donc. Et tu passes devant, oui. Et voilà le corbillard que tu m'avais annoncé. Mais je te tiens au dernier mot de ta prophétie. Où est le second corbillard? Rentrez, vous, les seconds. Vos canaux ne valent plus rien à présent. Allez les réparer. Et s'il en est encore temps, revenez avec moi. Sinon, Akab aura assez de lui-même pour mourir. Ah si, vous autres, le premier qui fait mine de sauter du canot où je suis, je le transperce de ce harpon. Vous n'êtes plus de simples humains. Vous êtes mes bras et mes jambes. Et tel donc, vous m'obéissez. Où est le cachalot? En plongée de nouveau. Tastego! Change ce drapeau! Qu'est-ce qui vient de se rompre en moi? L'un de mes nerfs a craqué! Tout est à recommencer! Aux avirons! Sautez-lui dessus! Je n'y vois plus! Je suis aveugle! Passez devant moi, mes hommes, que je puisse pourtant continuer sur ma route à tâtons! Est-ce qu'il fait nuit? Je comprends. Le vaisseau. Le vaisseau! Ah, faites vite! Homme! Faites vite! Ne voulez-vous pas sauver mon navire? Le corbillard! Le second corbillard! Dont le poids ne pouvait être qu'américain!
détourne mon corps du soleil. Et quoi, Tashtego? Fais-moi entendre ton marteau. Oh vous, mes invincibles, mes trois irréductibles hautes flèches. Et toi, qui, intact, Karen, seulement par Dieu défoncé, navire aux gloires de la mort. Faut-il donc que tu périsses, et sans moi? Suis-je privé de ce dernier orgueil naïf du moindre des capitaines naufragés? Oui, maintenant, je le sens, que ma plus haute grandeur repose et tient dans ma plus haute douleur. Vague, ardente et intrépide de mon existence passée, couronnée, cette unique, cette énorme lame de fond de ma mort. C'est vers toi que je roule, cachalot destructeur de tous, mais sans victoire. Jusqu'au bout, je m'empoigne avec toi. Du sein de l'enfer, je te frappe! Par la vertu de la haine, je crache sur toi mon dernier souffle. Englouti, fait sombrer dans un même abîme cercueil et corbillard. Et puisque miens, ils ne peuvent être que je sois démembré et mis en pièces, alors que je te chasse, cachalot maudit, et même lié à toi. Voici, je te donne mon fer.